Dìreach geama air taobh eile a' bhaile meadhan na seachdain, tha sinn a-nise aig Pàirc Tynecastle airson an geama bho Chraobh Lìg na h-Alba an-diugh. Bha Hearts airson an geama sin an aghaidh Celtic am meadhan na seachdain a chur air a cùlaibh an aghaidh St Johnstone. Tha gun geama a bhuannachadh mar a rinn iad an gnothach Rangers aig Ibrox am meadhan na Dùbhlachd. Feasgar math agaibh agus fàilte gu Dùn Èideann air latha ropach. Bidh Hearts ag iarraidh sreath ùr de gheamaichean gun chall a thòiseachadh an seo an-diugh, St Johnstone an-diugh, ach bidh sgioba Pheairt gu math misneachail an aghaidh Albion Rovers a chur a-mach à Cupa na h-Alba am meadhan na seachdain ceithir gu neoni. Saoil cò rinn an gnothach aig deireadh cùisean, dh'èist a-mach ann an cuideachd ar neach-aithris, Derek MacAoidh. Tapadh leat, Sally. Dà sgioba a' dèanamh thall bhon seòmraichean sgeadachdaidh air an taobh sa ghainne far gun nach eil àbhaisteach aig Tynecastle a-nis a tha co-dhiù. Nach bi tuilleadh a bharrachd, bidh sin ag atharrachadh. Tommy Wright an dòchas gun lean an sgioba a' dèanamh math air falbh an taigh far a bheil iad 5 gun chall, ach tha an fheadhainn a chaill gu Hearts an aghaidh Celtic tron t-seachdain, uill, triùir dhiubh sin a' tuiteam a-mach às an sgioba. Cochrane, Callaghan agus Cowie gun sgeul orra às an squad. Nan àite, tha Naismith, Amankwa a' tòiseachadh son a' chiad uair agus Adau a' cluich son a' chiad uair riamh. Còig atharrachaidhean aig St Johnstone uile gu lèir. Tanser, Willock, Wotherspoon, Fosters, Anderson, uile a' tighinn a-steach an taca ris an fheadhainn a rinn a' chùis air Albion Rovers. Tommy Wright a' dèanamh atharrachadh. Tha e ag iarraidh atharrachadh san sgioba cuideachd. Chan eil e toilichte le mar a tha iad air a bhith a' cluiche. Seo fear a chuir is dòcha beagan smid ann an cnamh droma Hearts, Joaquim Adau, a bha aig Sion anns an Eilbheis roimhe seo, cluicheadair eadar-nàiseanta aig Angola, a' cluiche sa mheadhan na pàirc. Agus tha Chris Kane air tilleadh a St Johnstone, às dèidh a bhith riasad a' Queen of the South far an d' fhuair e ceithir tadhail, uill, tron t-seachdain fhuair e trì. Bidh e an dòchas leantainn mar sin an-diugh. Andrew Dallas, an rèitire, a' faighneachd na ceistean do Joe Shaughnessy agus Christophe Berra. Feuch dè mar a bhios an geama a' tòiseachadh agus tha dùil a' breith làimh air a chèile. Craig Levein a' bruidhinn an siud ri Craig Thompson, an rèitire a bh' ann tron t-seachdain sa gheama eadar Celtic agus Hearts. Ged a bha gearan gu leòr aige an uair sin, fear eile air a bhith a' gearan tric sna seachdainean a chaidh seachad, Tommy Wright, mì-thoilichte, 's iad gun buannachadh mar a thuirt Ali, nuair a rinn iad a' chùis aig Ibrox. Ceithir geamaichean anns an lìg gun glèidheadh, ach còig air falbh an taigh gun chall St Johnstone. 'S ann aig an taigh an trioblaid as motha aca. Steven Naismith a chuireas gu dol sinn. Agus Hearts an dòchas leantainn le sreath gheamaichean aca fhathast far a bheil iad air dol naoi gun chall aig Tynecastle. 'S e tilleadh dhachaigh. Lafferty air adhart le cheann, ach cha deach e fada. Air a dhol rudeigin bàn, Kyle Lafferty. Berra ga ghlèidheadh le cheann spot. Adau a' faighinn a' chiad tughadh aigesan. 'S an dàrna fear cuideachd, meadhan na pàirc. Droch phas a bha sin. Air a bheag a dh'fhalbh na casan aig Scott Tanser bhuaithe. Thig St Johnstone air sin a thogail. Tha e misneachail fhathast, gu dearbh, taobh a-muigh a' bhròig chlì, chluich e am pas a bha sin. Mitchell. Air adhart gu Milinkovic. Ainmean ùra gu leòr air feadh a' phàirc. Saoil an tèid Hearts an taca ris an fheadhainn a thòisich an t-seusan dhaibh. Berra air a bhith na chreag dhaibh aig a' chùl fad an t-seusain ge-tà. Faileagadh air Wotherspoon, ach chas e air a' bhall a bha siud mar a bha e ag iarraidh. Kane a' cur Berra fo impis siud, rinn siud a' chùis airson a' bhall fhaighinn air ais. St Johnstone, Foster, luath leis an sin, agus cus air. Furasta gu leòr do Berra leigeil leis a dhol a-mach. Is bidh e a-mach aig McLaughlin, Wotherspoon, sin a' chluicheadair aig Hibs airson treiseag. Uill, treis mhath. Sin e gu leòr. Na, siud a' chainnt againn gu seo fhathast an-diugh. Rè na chuala mi, bho luchd-leantainn Hearts. John McLaughlin a chaidh dèidh ann. 130 mionaid gun tadhal a chall. Gun deach an tè a bha siud seachad air, ma chaidh i seachad air, gun ìre dheiridh dhen a' gheama an aghaidh Tobar na Màthar an seo an t-seachdain sa chaidh. Curtis Main fhèin, cho anmoch a fhuair puing dhaibh. 'S e Manco a tha a' tòiseachadh a-muigh air an làimh dheis dhaibh le Naismith is June is meadhanaiche. Beagan de cheist air am fear mar a bhiodh Hearts sa chruth aca an-diugh. Hearts nam bròg, triùir aca mun cuairt air Tanser an siud. Ga fhàgail fo impidh. 'S e call a' bhàlla, tost air a' bhonn a fhuair e air ais ach cha b' fhada a bharrachd aig St Johnstone an sin. Milinkovic ga fhàgail aig June a-nis. Air adhart gu Naismith ach cas math aig an sgiobair, Shaughnessy, airson a' bhàlla a stad. Denny Johnston. Esan ga stad le O'Dowd. Gu math misneachail, 's gu math comasach a' coimhead anns a' chiad, dè, 3 mionaidean an seo aig Tynecastle, Joachim O'Dowd. Mitchell. A-nuas le cheann gu Milinkovic. Cameron a' dol beagan cuideachd, bha Wotherspoon gu tàth. Cuir e fhèin eadar am bàlla 's an cluicheadair. Randall. Air ais gu Amankwah. St Johnstone a' cumail sùil gheur air sin, 's e Kerr a bha thall an siud, saoilidh mi, Jason Kerr. Fàgail Amankwah air an làr, 's faighinn am bàlla a-mach gu sàbhailte. Craig Levein a' toirt beagan de dh'atharrachadh air an sgioba. E fhèin agus Tommy Wright a' feuchainn ri cluicheadairean a thoirt a-steach, 's leig air falbh, 's e triùir a-mhàin a thug Tommy Wright a-steach. Matty Willock, a tha sinn a' faicinn an-diugh son a' chiad uair. George Williams, cumarach. 'S e Willock a chunnaic sinn an sin. A' fàgail Naismith air an làr, 's e Willock a' faighinn facal na chluais bho Andre Dallas. A' chiad ionnsaigh aigesan ann am ball coise na h-Alba. 'S cha robh leisg sam bith air a chas a chur a-steach an siud, Willock. Mitchell air an taobh eile, dithis aig an aon aois a tha le chèile a-rithist do Manchester United. Agus a bheil toiseach math a dhèanamh air an ùine aig Hearts, mar a tha gu leòr dhaoine a' glacadh. Lafferty, Anderson ga leantainn. Lafferty ga chumail aig an sgioba aige fhèin ge-tà. Breathnach, Jim air adhart, Lafferty an aon roghainn a bh' aige. Is adhartaich e fhèin. Tha fàilte an siud do Mitchell. Misneachd gu leòr aige airson fheuchainn. Willock ga chur troimhe, Kane air a leagail, is e a' toirt sùil airson an leas-rèitire. Ach chan eil mòran ann an siud, bhuail iad ann a chèile, saoilidh mi, cluicheadair dìon 's an cluicheadair aghaidh, ach chan eil fhios agam an urrainn dhut saothair a thoirt seachad. Souttar. Amankwah gu Naismith. Milinkovic, leth-cheum ro fhada air adhart, a shaoil mise siud, ach chan eil am bratach gu stad air siud idir. Deagh ghluasad an siud bho Hearts is Milinkovic gu sònraichte, ach Murray Davidson. Sin Owens. Sin cinnteach nach dèanadh iad càil leis a' chothrom a bh' aca. Faisg air do chreidseineach air a cho-dhùnadh aig an rèitire siud. Puta bheag aige air Kane. Bha Kane fon a' bhàlla, Kane ag èirigh tràth air a shon, 's làmhan aig Bera na dhruim. Roghainn na tadhail aige an aghaidh Albion Rovers don t-seachdain, dìreach gu grinn Chris Kane. Milinkovic. Agus Mitchell anns a' bhalla dìon. Naismith air an taobh, cumail sùil air can thèid Foster no Wotherspoon. Wotherspoon. Ò, cha robh siud na droch obair idir, idir, idir. McLaughlin, dèanamh math. Gabhaidh e fhèin a-null bho aon taobh dhen a' phàirc, dhen an tadhal. Chuir an taobh eile, gabhaidh e air falbh. Ach bha e mì-thoilichte sin, oir dh'fhalbh a chas fo beagan an siud, John McLaughlin. Chan eil e air a dhòigh, is dòcha, le mar a bha cùisean fo chasan. Tha an corner aig St Johnstone. A' chiad fhear acasan dhen deireadh-sheachdain, a' chiad fhear againn gu dearbh. Dòmhnall leis, Anderson aig a' chùl. Chan eil trioblaid sam bith ann ge-tà. Anderson. air a' bhreab siud bho McLaughlin. Seo nis i, 's e mo shùil air ge-tà. Uile gu dèanamh math siud, fàgail an lìon air a dhà. Againn a-rithist bho Wotherspoon, fear a bha e fhèin uaireigin aig Manchester United, mas math mo chuimhne. Davidson. Call a chas am beagan ach thug am ball ged a bha e air bho James Naismith. An dà chaidh gu làr an siud. Is na cuimle dol gu dà, 's e fhuair a chas a-steach. An aghaidh David Wotherspoon. St Johnstone air tighinn a-steach dhan gheama, diog no dhà ge-tà, 's an diog no dhà a chaidh seachad. Seo an oidhirp aca, Alan Foster. Lean sin e. Ach chì sibh siud mar a dh'èirich cnap gun talamh fon a' chas aig John McLaughlin, rinn e math fhèin a-null chun a sin. Is bidh sin ag obair air inntinn am fear glè, mura bi e cinnteach gum bi na casan a' seasamh mar a dh'iarradh e. 'S dòcha nach bi e buileach cho misneachail ann a bhith a' dèanamh rudan anns a' bhucas aige. St Johnstone air siud a ghoid. Naismith air a' chluiche a bhreileagal. Kane a bh' ann a dh'fhalbh leis, Naismith, feuchainn ri cùisean a ghlasadh aig a' chùl an siud, 's e fhèin a thug seachad e. Droch shuathadh aige, co-iompaidh bho Murray Davidson. 'S e a bhuail chaidh e. 21 bliadhna. Steven Naismith, chan eil idir na bhodach, gu leòr a bhliadhnaichean bidh an dòchas aig na chasan fhathast, a-rithist à Norwich an-dràsta fhèin. Sreath mhòr de chluicheadairean air iomall a' bhucais, Naismith a' feuchainn ri beatha Anderson a dhèanamh doirbh. Anderson a' tuiteam thairis air a' chas aig Naismith. Droch bhàlla. Sin a chuala sibh an sin, chì sibh dè cho luath 's a tha Danny Amankwah seo. Cha robh e buileach luath gu leòr airson faighinn air thoiseach air Foster. Tha e a' dèanamh cinnteach nach leigeadh e seachad air. Lafferty air a chumail air a' phàirc. Siud air Foster a dhol air ais còmhla ris. Alan Mannus a ghabh agad. Mannus air a bhith treis mhath gun geama a thòiseachadh anns an Ladbrokes Premiership co-dhiù, cluiche tron t-seachdain an aghaidh Albion Rovers ann an Cupa na h-Alba. Dh'fhalbh a chas aig Stephen Anderson an sin cuideachd. Naismith a' dol gu làr, Townsend. Dìreach a' feuchainn beagan cus airson maill a chur air. Rinn e math sa chiad dol a-mach, ach siud an t-eòlas aig Naismith, gean fhèin air beulaibh a' chluicheadair, cas air a' bhàlla is spot a dh'fhairich e, cluicheadair a' feuchainn air, chaidh e gu làr. Sasannach Scott Townsend a bh' aig Port Vale 's Rochdale an seo. Dusan geam no mar sin do Rochdale air an t-seusan a dh'fhalbh. Gabh mo leisgeul, aig Port Vale air an t-seusan a dh'fhalbh, 's naoi geamaichean do Rochdale bhon a sin. Chris Kane a-staigh an seo. Bheil McLaughlin sin a-mach a-nis. Càit an d' fhuair e siud? McLaughlin fear air iomall a' bhucais nuair a chuir e stad air siud. 'S dòcha gur ann le bhroilleach a bha e co-dhiù, ach bha coltas air gu dòcha gur e a' ghualainn a bh' ann. Cha robh Chris Kane a' gearan cus mu dheidhinn, ach 's e cothrom a tha siud do Kane. Cha robh e buileach cinnteach an robh cead aige a dhol air adhart an siud, bha teagamh air an robh bratach a' dol a thogail na aghaidh. Ach fhuair e chun a' bhàlla air thoiseach air McLaughlin. Fhuair e air a chas fhèin air, ach bha McLaughlin a-muigh, 's bhuail e, ò, na bhroilleach 's dòcha na ghualainn, ach 's dòcha dìreach air iomall a' bhucais. Aig an uair sin, le Danny Johnston. Shaughnessy. A-nis, 's ann bho fhada seach mar seo a fhuair iad a' chiad tadhal aca an aghaidh Albion Rovers tron t-seachdain. Hearts a' dèanamh beagan na b' fheàrr na rinn na Rovers nuair a bha iad a' cur dìon air a leithid ge-tà. Siud a-rithist aig Manchester United, Mitchell agus Willock an aghaidh a chèile. Mitchell a' dèanamh math fo impidh a' cho-chluicheadair a-rithist. Grunn chluicheadairean a' tuiteam. Fhèin car sleamhainn fon casan. Cuir sinn sùil air seo a-rithist, Chris Kane a' feuchainn tron a' mheadhan an seo. Is càit a bheil e? Dìreach rud beag, uill, chan eil fhios agam, rud beag mì-chinnteach a bh' aige an sin, nach robh. Bha McLaughlin rinn a-mach, faighinn a-mach bhon an tadhal aige gu iomall a' phuca airson stad a chur air. Johnston le ceann air, ach a-mach leis. John McLaughlin ga fheuchainn shuas air a' phàirc. St Johnstone a' cumail fhathast, 's e seòrsa triùir aig a' chùl. Kerr, Anderson, Shaughnessy. Tanzers, Foster a-muigh na cliathan. Murray Davidson air am beulaibh, cumail dìon orra, 's e a fhuair a cheann air a' bhall a bha sin. Is bhuail iad ri chèile siud, Mitchell agus Kane, cha robh an rèitire ag iarraidh cothrom a dhèanamh sin ach a-mhàin a bhith a' leigeil le Hearts am ball a chumail. Nach an cumail aig St Johnstone meadhan na pàirce. Wotherspoon, Davidson. Davidson rud beag nas doimhne, is Willock is Wotherspoon caran air thoiseach air. Leathad às a' chluiche. A' còmhradh siud tighinn bho Foster, Tanzer, ged a tha Anderson siud a' dèanamh cuideachd. Foster a' feuchainn ri sùil a chumail air Milinkovic air an taobh sa dhen a' phàirc. Tanzer air Amankwa air an taobh eile. 'S e deagh shuidhe. Chan eil siud air dhofar an iarraidh, làmh an àird a' gabhail leisgeul chàich. Chan eil Randall faisg air. Randall, fear eile air iasad, à Liverpool, cuimhnich. Siud air a' phàirc, tha Milinkovic air iasad, tha Naismith air iasad, tha O'Dowd air iasad, tha Mitchell is Randall air iasad. Davidson, nach eil idir air iasad do sgioba sam bith. Tha gu leòr eile san sgioba ge-tà. Denny Johnson air iasad à Colchester, Willock cuideachd. Chan eil aois nas lugha, is dòcha, aig St Johnstone na tha aig Hearts. Fear a tha a' cumail, is bidh iad an dòchas a chumail barrachd, 's e John Souttar, Harry Souttar a bhràthair, bidh fhios agaibh air. Iasad an-dràsta aig Ross County cuideachd. Hearts a' dol air ais leis. Amankwa. Milinkovic, a' chiad turas a-mach esan air làimh dheis na pàirc, beag feum a rinn e dha. Droch shuathadh aige, 's fhuair e buille. Ball math a-nis, St Johnstone, gu Foster. Air ais gu Kane air iomall a' phuca is cha d' fhuair e siud buileach glantach às agus bha David Wotherspoon a' tighinn aig astar ag iarraidh pas eile bhuaithesan ach, uill, tha Kane misneachail gu leòr, is e 3-1 tron t-seachdain, bha siud car truagh ge-tà. Ceathrar de na cluicheadairean a thug Hearts a-steach tro uinneag nan transfers uile air a' phàirc an-dràsta, Amankwa, Naismith, O'Dowd, Mitchell. Fear eile aca an sin, saoilidh mi, Rico Katongo, cluicheadair ùr aig Hearts, Harry Cochrane air a bheulaibh siud, Cagney, esan air fhàgail a-mach às an sgioba. Tha Craig Levein gu math mì-thoilichte le mar a chaidh a ghoirteachadh tron t-seachdain. Tòrr càin air a dhèanamh le Maighstir Levein air Scott Brown. Cochrane, cuimhnich, na bhalach òg fhathast, 16 bliadhna, Harry Cochrane. cluicheadairean a dh'fhalbh aig Hearts, well, Walker, Gonçalves, Novak, Stockton, Smith, Kyle Smith, Reid. Dh'fhalbh Ashley Brown Smith. Gu leòr de chluicheadairean a-mach 's a-steach. Agus Grzelak air a shaoradh cuideachd, cuimhnich, bhon a sin. Willock gu Wotherspoon. Ach cha robh esan an dùil gun robh sin a' dol a thighinn air ais aige, ged a chluich Danny Johnston an dearbh phas a bha sin. Foster, feuchainn rudeigin air. Sluagh a' fàs rudeigin mì-fhortanach. Còrdaidh seo riutha na b' fheàrr, Milinkovic a' tighinn air adhart leis. Amankwa tron a' mheadhan, a' fàgail beàrn aig Randall ri lìonadh air an làimh dheis. Naismith a' cumail taic dhàsan, bha sluagh ag iarraidh ball a dhèanamh thucas. Adau ag iarraidh ainm fhèin a chur anns na pàipearan sa chiad gheama aige do Hearts, chan eil e toilichte leis an oidhirp a ghabh e, bha e car truagh. Uill, chan e Scott McKenna a th' ann, siud e rud cinnteach. Furasta gu leòr do Alan Mannus dèiligeadh ri sin. Air ais gu John McLaughlin aig a' cheann eile. Davidson. Togail na pìosan ann am meadhan na pàirc. Droch bhuachadh aig Connor Randall. Ò, bha a h-uile duine aig Hearts ann am beagan de dh'èiginn an sin. Souttar a' faighinn a chas air. Beagan a-mhàin leis. An uair sin Berra a' faighinn bàrr a' chinn air, ach bha sin uile gu leòr airson fhaighinn a-mach às a' bhogsa. Nach do mhair am ball aca. Foster. Seachad air Johnston. Mearachd le Randall. Cothrom an seo le Tanza. Sàbhaladh math. Cothrom an seo fhathast aig Kane, ach chan fhaigh e am ball air an targaid. Sluagh a' feuchainn ri Hearts a thogail an seo an-dràsta agus iad feumach air. Mearachd a bha siud aig Milinkovic ga thoirt seachad do Wotherspoon. Foster an uair sin le ball a bha ro àrd do Kane. Randall le mearachd uabhasach ge-tà. Cha b' e droch oidhirp a bha siud aig Tanza. Ach bidh Kane a' smaoineachadh gun robh còir aige dèanamh na b' fheàrr leis an dàrna cothrom a bh' acasan air a' bhalla. Bha Tanza math ge-tà faighinn air siud. Tighinn air adhart air an làimh chlì mar a bha Foster air an làimh dheis. Nam biodh siud air a bhith tron fheadhainn, bhiodh Kane air a chur gu cinnteach. Berra. Air adhart gu Lafferty. Deagh ionnsaigh bho Davidson. Foster, sin a' falbh leis a' bhalla, Milinkovic an uair sin. A' tuiteam. Tha e gu math sleamhainn, tha an t-uisge air a bhith gu math trom fad an latha. Gabhaibh ur socair. Iarraidh air a h-uile duine dìreach a bhith faiceallach. Wotherspoon mì-thoilichte leis an ionnsaigh a bha an uair sin. Fear againn a' bhròg. Fear againn a' chas, far a bheil a' bhròg fhathast. Aig Mitchell a' chas air a' mhuine siud, bha Wotherspoon a' leum a-steach dhan ionnsaigh fhèin ceart gu leòr, ach dh'fhàg Mitchell bonn a' chois air. Davidson, a-mach gu Tanza a-nis. Johnston air thoiseach air esan, Willock fiù 's a' dèanamh a-steach dhan a' bhogsa cuideachd. Kane ga leigeil gu Wotherspoon! Cha robh siud fada air falbh. Tha e air tadhal no dhà sgoinneil a chur na bheatha. David Wotherspoon. Dhà no trì dìreach air a bhith iongantach math, 's bhiodh siud air a bhith am measg an fheadhainn a b' fheàrr a chuir e. Deagh chluiche bho St Johnstone. Ball math dha-rìribh air ais bho Kane. Cha robh e fad sam bith air falbh leis an, dìreach beagan a bharrachd de lùb air na bhiodh e ag iarraidh, Wotherspoon. Bha McLaughlin toilichte gu leòr nach robh siud a' dol a-steach ge-tà, saoilidh mi. Aig a' cheann thall. Aon tadhal a-mhàin air an taobh sin aige seo, David Wotherspoon, an aghaidh Chille Bheàrnaig. Naismith. Tha e a' feuchainn ri beagan ùine fhaighinn air a' bhall seo. Ball a chumail dhaibh fhèin, diog no dhà. Tha e air faireachdainn gu bheil sin a dhèanamh cus ro thric an-diugh. Willock a' cur impidh air an dà a-rithist, rinn e math ge-tà am ball a chumail 's fhaighinn a-mach gu Randall. Anderson, tha sùil air rèitear an spot. Ag ràdh, cha do rinn mi càil, cha do rinn mi càil, ach bha fhios aige gun robh làmhan aige air druim Lafferty's. Nuair a dh'fhairich Lafferty siud. Tha e gu math furasta dha sin a dhèanamh follaiseach dhan rèitire gun robh mì-mhodh a' dol, ged nach robh mòran ann. Tha làmhan Anderson air gualainn Lafferty a thug air na glùinean a lùbadh, gu cinnteach. Kane, an t-òg a tha a' cumail a shùil air a' bhàlla gu math. Chan eil luchd-leantainn aig Hearts air an taobh thall ag aontachadh mu dheidhinn sin. Tha Milinkovic ag iarraidh a ghabhail gu math luath ach tha Andre Dallas ag ràdh, tha sibh a' dol air ais an siud agus ann aig St Johnstone am bàlla. Bera chun a' bhàlla àrd. Cha robh mòran roghainn aige siud, bha ann an cabhag faighinn thuige idir idir. Cha b' urrainn dha ach a cheann a chur air airson a chur a-mach chun a' chòrnair. Wotherspoon a ghabhas e, Kane anns a' bhucas bheag air beulaibh McLaughlin. Kerr is Shaughnessy is Anderson uile shuas anns a' bhucas airson seo. Sin gu Randall a chaidh e. Gu chiad phost, cothrom eile aig Wotherspoon. Gu Lafferty a chaidh am fear sin, ged a tha dà bhàlla nach robh math gu leòr seach an bhucas. Deagh ionnsaigh siud aig Willock, ach chan eil fhios an robh càch buileach cinnteach dè bha a' tachairt an siud. Thug e diog mus robh cluicheadairean St Johnstone ruith a thaobh co-dhiù agus sin. Souttar. Ball math gu Milinkovic. Ceann an-àird, Milinkovic le oidhirp agus Mannus a' dèanamh math siud. Dìreach ga mhùchadh. Ach siud an oidhirp a b' fheàrr a bh' aig Hearts gu seo an-diugh. Milinkovic a' cur neart gu leòr às a sin. Souttar a rinn math ge-tà. Dol seachad air Wotherspoon, beagan seachad air Davidson cuideachd. Ach bha Mannus air a chùlaibh. Dèanamh cinnteach nach tigeadh e ro fhada air falbh a-rithist. Cha robh duine co-dhiù aig Hearts a' dol às a dhèidh. Milinkovic a-rithist. Ga thogail do Lafferty. Siud an t-amas a th' aige. Tha Lafferty a-staigh, ach chan eil e a' cumail air an targaid. Chan eil fhios an robh beagan de thuagh aig Shaughnessy air siud, ach bha Lafferty ann an èiginn faighinn thuige idir. Rinn e math. Sin dithis siud a cheangal ri chèile an toiseach, ach cha d' fhuair Shaughnessy càil air, agus an fhìrinn innse. Seo car truagh a th' ann. Tha Lafferty aig a' cheann thall. Cha bhiodh e air mòran dhen a' bhalla sin fhaicinn ge-tà, eadar sin agus ceann Shaughnessy, bha e gu math faisg air ceann an fhìrinn a chèile a bhualadh. Lafferty air an tuath. Shaughnessy air ceann na Gaillimhe. Mitchell air ais gu Milinkovic. Jung a-staigh an-dràsta am meadhan na pàirc. Is fhuair Kane a chas air a' bhalla siud. Bera mì-thoilichte, ach 's ann le càch a tha e mì-thoilichte. Chan ann leis a' chluicheadair an aghaidh. Fhuair Kane a chas air a' bhalla siud. Ach Bera a' cur na carran. Ach tha sgioba Hearts, chan eil e air a ghoirteachadh. Lafferty. A-null gu Souttar, ged a bha Naismith ga iarraidh nas fhaisge. Jung air beagan de bheàrn a lorg e fhèin. A-null gu Milinkovic a-nis. Gu Naismith, tha Randall air an taobh a-muigh. Ceathrar anns a' bhucas do Hearts an seo. Cha d' fhuair e duine aca ach seo Naismith air iomall chùisean. Randall a-rithist. Shaughnessy air falbh. Ìm beag a chur air St Johnstone an seo ge-tà. Beagan de leathadh-slighe tron a' chiad leth. 20 mionaid air fhàgail. A' chuid as fheàrr dhen a' gheama air a bhith aig St Johnstone. 'S an dà sgioba a' faighinn car doirbh fon casan. An fliuch a-muigh. Chaidh sleamhainn air an talamh. Chan eil na pasaichean air a bhith math gu leòr le sgioba seach sgioba ge-tà. Chan eil e furasta nuair a tha e fliuch, nuair a tha am fàr car doirbh, ach feumaidh tu na pasaichean fhaighinn ceart an uair sin. Randall. Air adhart gu Amankwah. Mannus a-mach airson tuiteam air muin sin ge-tà. Seo a' chiad gheama aige anns an lìg, Alan Mannus, bho bha iad a' cluich Hearts anns an Dàmhair. Tha siud air a bhith deagh ùine gun geama a chluich anns an lìg. Tha Lìg nam Ban a' tilleadh dhachaigh, prìomh lìg nam ban, an seusan ùr an SWPL air fàire, is bidh sinn a' bruidhinn ris a h-uile duine às Àslan, mar co-dhiù, a h-uile sgioba às Àslan aig leth-ùine. Glasgow City a' gleidheadh ciceil a-rithist an-uiridh, mar a tha fhios againn. Ann Budge. Gu math moiteil a-nis a bhith suidhe san stand ùr aice, ged nach eil a h-uile càil deiseil air cùl gnothaichean sin. Bidh toilichte le mar a tha cùisean air atharrachadh air a' phàirc cuideachd. Ged nach eil am ball-coise, is dòcha, air còrdadh ris a h-uile duine, fo stiùir Craig Levein. Tha na puingean a tha air a bhith a' togail, sin pìos math nas fheàrr. Cluicheadairean òga gu leòr air a bhith faighinn cothrom anns na seachdainean a chaidh seachad cuideachd. Ged nach eil gun fhaicinn sin air a' phàirc an-diugh. Is tha e a' faighinn a' chiad chairt bhuidhe aige ann am ball-coise na h-Alba, Joachim Addao. Cha robh dà dhòigh air. Bha uileag seachad air. Agus uileag air a leigeil leis, toirt sùil air an rèitire, is fios aige dè bhiodh a' tighinn. Fàilte ort a dh'Alba, Joachim. Nì fear a th' ann. An ainm aig a sgrìobhadh na rèitirean meadhanach tric a dhèanamh sin. Dòigheil gu Shaughnessy aig a' chùl. Lafferty, cumaidh sùil air-san ge-tà. Willock ga chluiche far June, is bidh iad a-steach ann. Thig Shaughnessy a-mach airson seo a ghabhail. Thig Willock a-steach gu iomall a' phuca, siud far a bheil esan air a bhith ga shìochadh fhèin an ìre mhath. 'S ann aige a tha an sad as fhaide anns an sgioba, Joe Shaughnessy, an sgiobair. Bera. Tanser. Bera le cheann a-rithist. Sgiobair a' dèanamh mar a rinn e fad an t-seusain, cha mhòr. Willock. Kane. Ò, far an tarsainn! Siud fear a th' ann an sound a-nis. Chan fhaca sinn siud bhuaithe nas tràithe nuair a dh'fhosgail cùisean dha 's nuair a bhuail e an oir-lìn, ach cha robh McLaughlin a' dol a dh'fhaighinn faisg air sin. Willock, ball math a bh' ann, ach abair thusa an obair bho Kane. Breac mhath, làidir leis. Cha chreid mise gun d' fhuair McLaughlin càil air. 'S e Dimitri Mitchell a chuir a-mach gu corner e. 'S dòcha gun robh rudeigin Joe McLaughlin, chì sinn. 'S e Wotherspoon a ghabhas an corner. Ò, McLaughlin ga stad 's ga ghlacadh aig an dàrna cothrom. An e Kerr a bh' ann a fhuair a cheann air gu St Johnstone, chan eil mi buileach cinnteach, ach bhuail e ann an cuideigin air an rathad a-steach an siud. Agus rinn McLaughlin math dha-rìribh. Bha suathadh air fear bho Denny Johnston air a bheulaibh. Agus stad e siud le gualainn John McLaughlin. Mus d' fhuair e dà làimh air a' bhall gu sàbhailte. Rinn e math. Fear glè mhòr. Ball tuiteam aig Willock, bidh e air a' phàirc a-nis. Triùir mun cuairt air, 's bha siud gu leòr airson maill a chur air co-dhiù. Ach rinn e air ais gu tàmh an aon phàirc. Jim fo impidh bho Willock. Làidir gu leòr airson ceum a ghabhail air falbh ge-tà. Luchd-leantainn aig Hearts, rudeigin fruineasach ge-tà, chan eil cùisean a' còrdadh riuthasan idir. Scott Tanser. Gabhail anail, mar a bha mi fhìn an siud. Tha mi an dòchas gum bi e meadhanach dòigheil le mar a tha cùisean air a bhith dhaibh sa chiad leth. Tha e air a bhith mì-thoilichte, Tommy Wright, a' bruidhinn air cus earbsa a bhith aig a' chuid de chluicheadairean ro fhada. Gun robh feum air atharrachadh, gun robh feum aige air crathadh a thoirt de chùisean. Tha beagan dhen sin ri dhèanamh an-diugh. Tha triùir aig a' chùl. Tòiseachadh le Matthew Willox an chiad uair. Chiad gheama aigesan do St Johnstone. Cluicheadair a-rithist do Manchester United. Tha e fhèin beagan dhen a' gheama gu chasan, Willock. Chan eil iadsan air an dòigh a chreid mi, Levein agus McPhee. Na pasaichean aig Hearts a' tighinn ri chèile fhathast, chan eil iad air cus oidhirp a dhèanamh shuas na cliathaichean. Cha d' fhuair iad ach an aon oidhirp sìos an àm a-steach air Alan Mannus. Amankwah. Dithis às a dhèidh. Rinn e a' chùis air a' bhall fhaighinn air ais aig Ainsley Randall. 'S iad car fortanach, 's iad a' seachain às. Sin gearan a rinn Craig Levein tron t-seachdain mun an dìon a bh' ann do chluicheadairean òg, ach cluicheadairean sam bith a bha ag ràdh. Leigh Scott Brown, sin a chì sinn gu bheil e a' fàgail na deugairean air a' bheinge as motha. Sin na Hearts a tha seo a-steach. Irvings, Hendersons, McGowan. 17, 17, 16, chan eil Jamie Brandon ann, chan eil Harry Cochrane ann. 'S Dimitri Mitchell am fear as òige air fad do Hearts an-diugh, saoilidh mi. Fhèin Suter co-dhiù, iad 11 bliadhna. Làmh ri casan aig Tanser. 'S am ball air a riar falamh cuideachd. Chan eil blas às airson ball-coise a chluiche, saoilidh mi. Sin gur e Naismith. Agus mar gu dèanadh gu Milinkovic, no gu dèanadh a-mach an-dè Randall. A deagh. Tro thuath bho Randall siud, a bhuain nach tàinig e gu ceann bho chas. Bha buain aig Suter an seo, ach an leabhar air ais gu John McLaughlin. Tha sin a' còrdadh ris an luchd-leantainn aig St Johnstone ach cha chluinn thu sin. Chan eil càil aig luchd-leantainn Hearts. Lafferty a-staigh, ball math, Lafferty le cothrom. Sàbhaladh math le Mannus ge-tà. Math fhèin a-steach air a mhuin, ach bha Lafferty math seo. An timing aige dìreach ceart. Cha mhòr nach do ruith siud troimhe gu Wotherspoon, ach bha O'Dowd anns an àite cheart airson an doras a dhùnadh airsan. Seo Lafferty, cha robh ann ach aon bhall dìreach, ga chur fhèin air seo na sìos Anderson. Furasta gu leòr dha Mannus. Rinn e a dhìcheall, mar a thuirt mi, a' chiad latha air fhichead dhen Dàmhair. Chris Mearig a' cluiche anns an lìg. Alan Mannus an aghaidh Hearts. Bhuannaich Hearts an latha sin. 'S e Lafferty a fhuair an tadhal. Foster a' gabhail seo, an fheadhainn mhòr shuas a-rithist bhon a' chùl, ach a-mhàin Anderson, esan air fuireach sa chearcall mheadhain. Thàinig McLaughlin, dh'fhuirich McLaughlin. Agus math gun do dh'fhuirich. Murray Davidson, is càch a' gearan mu làmh a bha an-àird, mu phutadh a bha dol. Tha ùidh sam bith aig an rèitear sa chùis ge-tà. Nì sin Johnston a' dol clì. Kane a' dol chun an làimh dheis, ach le O'Dowd a' tuiteam domhainn bho mheadhan na pàirc, lean Matthew Willock e. Tha Willock a-rithist a' cur treochd nas tràithe air an taobh sin. Geama dheireadh a chluich e dhaibhsan, bha siud an aghaidh Ajax, geama a bhuannaich iad air ais anns an t-Samhain. Deagh fhreagairt siud bho McLaughlin. Ach ro fhada. Ball ro fhada. Ball gun smuain air a chùlaibh. Bidh sinn an dòchas, 's dòcha, barrachd de bhall-coise math fhaicinn sa gheama eadar Hibs is Obar Dheathain. an ath gheama a bhios againn, an ceann cola-deug an siud an-diugh. Cupa na h-Alba an t-seachdain sa tìr. Heart is St John's a' dol a chluich an aghaidh a chèile a-rithist. Agus an uair sin, an ath latha a-rithist, Disathairne, bidh sinn aig Easter Road, Latha na Sàbaid bidh sinn ann an Inbhir Nis, far a bheil Crusaders Èirinn a Tuath gu bhith a' tighinn a thadhal orra. Geama sin beò, 5 mionaidean an dèidh 5, air BBC Alba, an Cupa Dùbhlain na h-Alba. Mitchell. Ball math siud gu June Mahains, Milinkovic còmhla ri duine faisg oirre. Naismith. Dh'ionnsaigh math a-rithist. Denny Johnston a bha siud air ais. Às an loidhne-dìon, bhon an loidhne-aghaidh. Faighinn a chas a-steach air Naismith. Tha siud ceart. Droch bhall a bha siud. Suter a bha ann a' cluiche gu meadhan na pàirce, ach fhuair Milinkovic air ais e. Searbach a rugadh anns an Fhraing. Comasach air tadhal a chur. Comasach air obair-dìon a dhèanamh meadhan na pàirce, cuideachd, a rèir choltais. Mitchell. Gu Milinkovic. Adau. An roghainn a th' aige. June leis fhèin. Hearts a' tòiseachadh a' faighinn beagan rùm dhaibh fhèin meadhan na pàirce. Ach tha cus air a' phasaibh air siud, air latha fliuch. Air pàirc a tha sleamhainn. Cha deach e gu far an robh Amankwa ag iarraidh. 'S an cluicheadair Dànach. Gun comas buaidh a thoirt air a' gheama buileach fhathast. Chan eil fhios agam a bheil duine seach duine aca cus ro dhòigheil, Tommy Wright no Craig Levein. Tommy Wright nas toilichte. Tha na h-eachdraidh glè mhath air falbh an taigh. 'S ann aig an taigh na trioblaid sin a bh' aca. Puing ann an Feòtharan, geama dheiridh a bh' aca air falbh às an lìg ron a sin. Fhuair iad trì puingean aig Ibrox, fhuair iad trì puingean aig Hamilton, fhuair iad trì puingean aig Hibs. Siud na geamaichean air falbh. Geama dheiridh a chaill iad air falbh an taigh, siud air ais san Fhàbhar, saoilidh mi. An Partick Thistle. Aig an taigh, chan eil iad air buannachadh bhon t-Sultain ge-tà. Geama a chunnaic sibh air Alba, tha mi an dòchas, nuair a bha iad a' cur air Hamilton 2-1. Lafferty a' sireadh beagan de mhìneachadh air dè an lagh a bhris e sin. 5 mionaidean ri dhol às a' chiad leth. Chan e an geama as fheàrr air a bhith ann air an taobh-sa, air Alba. Bidh sibh ag aontachadh rium, tha mi a' creidsinn. An cothrom nas fheàrr air a bhith aig St Johnstone, tha ionnsaigh làidir air a bhith ann, tha màl air tighinn far an tarsainn, tha tè siud làidir gu leòr. Seo a-nis, a-steach mun trèana le Milinkovic. 'S e a fhuair an t-ad a-steach cuideachd. Willock a bhuannaich siud air ais, 's ann aige am ball a-nis, tha Kane aig a' phost-chùil. Ewan McLaughlin chun a siud, nis aige faisg air Chris Kane ge-tà. Beagan rùm an seo a-nis aig Dimitri Mitchell. Tha e a' dèanamh math tron a' mheadhan, bhuail siud às a làmh aig Murray Davidson, ach chan eil fhios agam am b' urrainn dhut a ràdh gur ann a dh'aon ghnothach a bhuail siud às a làmh aig Davidson. Chan eil casan, ò, a-nis, bha còir an siud, saoilidh mise, a bhith aig Hearts am ball ud. Tha mise a' smaoineachadh gun robh siud air tighinn far na casan aig Danny Johnston. 'S ann aig St Johnstone a tha e ge-tà. A rèir nan oifigearan. David Wotherspoon airson a thoirt air ais dhaibh. Ach e an duine còir. Naismith ga leigeil le Davidson, ann am beachd Craig Levein co-dhiù, a-muigh an siud ag innse dhan a' waiter mar a nì e an obair aige. Chan ann airson a' chiad turas an-diugh, chan ann airson an turas mu dheireadh. Bratach suas air an taobh sa dhen a' bhogsa. Siud an aon rud a thachair anns na 3 mionaidean a dh'fhalbh a chòrd do luchd-leantainn Hearts. John McCrossan air an taobh sa, 's Graham Stewart na h-oifigich a tha a' cumail taic ri Andre Dallas an-diugh, Craig Thompson an ceathramh oifigear. Sin Thomas Gasson, gu bheil 's dòcha an cuid as fheàrr dhen a' gheama air a bhith aca, ach gu bheil iad gun tadhal fhathast. Ceithir tron t-seachdain. Fhuair iad ach an aon bho na spot an aghaidh Partick Thistle an t-seachdain sa chaidh ge-tà, 's cha d' fhuair iad gun an aghaidh Dhùn Dè sa gheama bhon a sin aig an taigh. Dà thadhal às na ceithir geamaichean mu dheireadh aig St Johnstone anns a' Phremier League. Jim Lagard Davidson. Chan eil tì air Murray Davidson co-dhiù, siud an rud cinnteach, bidh e a' cumail a' dol cho fad 's a tha e a-muigh an siud air a' phàirc. Sin a' dol seachad air Arno Jim gu ìre mhòr anns a' chiad leth seo ge-tà. Fhuair e dà chun an siud air thoiseach air Willock, ach fhuair Davidson chun a' bhàlla an siud air thoiseach air Jim, saoilidh mi, bhan. 'S e a dh'fhàg Davidson air an làr. Siud a dh'fhàg St Johnstone. An cothrom ball eile a chur a-steach dhan a' phuca, 's dòcha airson a' chothrom mu dheireadh dhen a' chiad leth. Chan eil sinn an dùil ri ùine leasaich, ùine a bharrachd sam bith. 'S an cluiche far an uile gun an loidhne mhòr fhada air iomall a' phuca a-rithist a' feitheamh air Wotherspoons Foster. Wotherspoon a th' ann chun a' phost chùil. Anderson an-àirde, ach a-nuas gu na làmhan aig John McLaughlin a-rithist. Tha Shaughnessy ann, tha Anderson ann, ach a-rithist, tha leth-chothrom air a dhol seachad air St Johnstone. 'S ann aca gu dearbh a bha a' chuid as fheàrr anns a' chiad leth sin. Fhad 's a tha Andre Dallas ag iarraidh air an taic a chumail ri Stephen Anderson, e fhèin a' goirteachadh beagan, ach b' e Kane a b' fhaisge a thàinig, 's ann aige fhèin a bha na cothroman a b' fheàrr gu dearbh. An aon chothrom far an tàinig e thuige, is e oidhirp aig Tanser, air a shàbhaladh gu math, 's bha còir aig Kane 's dòcha siud fhaighinn air an targaid seach às an lìon cliathaich a' ghòil. 'S bidh siud an tàmail, tha Tommy Wright aig an ìre sa, nach do ghabh iad na cothroman a bh' aca. Cha mhòr gun robh ach aon oidhirp air an targaid acasan, well, Lafferty is Milenkovic le chèile, 's ann aig St Johnstone a bha na cothroman a b' fheàrr. Tha David Wotherspoon gu math faisg ris an tè a bha sin, ged a bha McLaughlin toilichte gu leòr gun robh e a' dol seachad. 'S an tè a bha seo aig Kane, nas fhaisge buileach. Cha robh McLaughlin faisg air, cha chreid mi. Ach siud cho faisg 's a fhuair sinn air tadhal idir anns a' chiad leth. Hearts 0, St Johnstone 0. Tapadh leat, Derek. Cothroman gu leòr aig gach ceann ach fhathast co-ionann gun tadhal. Bidh sinn an dòchas an tadhal a ghabhas an dàrna leth, ceann cairteal na h-uarach no mar sin. Ach an-dràsta facal air ball-coise nam ban ann an seo ann an Alba, agus Prìomh Lìg nam Ban a' tòiseachadh air an ath dheireadh-sheachdain. Chaidh sinne gu cuirm sònraichte airson bruidhinn ris a h-uile sgioba a tha an sàs mu dheidhinn mar a tha iad a' coimhead air adhart ris an t-seusan a tha tighinn ri thighinn. We've got 16 teams all participating at the top level of girls and women's football. I think what's really exciting going ahead is there's an unpredictability about the season ahead. I think over the course of the last two or three years, since the leagues have been restructured, we've seen a real competitive balance within the two leagues, the Premier League One and the Premier League Two. And I think that we'll see that again in the season ahead. Probably the most exciting time I've ever been involved in girls and women's football. More and more people that traditionally haven't been involved in girls and women's football and maybe more involved in the men's side come up, and that's what they say to us, it's great what's happening in girls and women's football. They know about it, they know now about teams, players, scorelines. Even 4 or 5 years ago that wasn't the case, so we're seeing a really exciting period, and I think we need to continue to build on that and make sure we get to the next level again, and we certainly don't stop here. Kelly Clark, Celtic. And last season we finished in third place. Glasgow City have established themselves up there, as we all know, for the past 11 years. Hibs are an excellent side, you know. So many of the girls in there, they're at institute, you know, they're playing in the national side, and it's difficult, you know, it's going to take a lot of hard work, and it's something that, like, as a team and at club at Celtic, we really want to do. So this year again, we'll try and improve on everything that we did last year. If we were to sit here and say our aim is to win the league, I mean, it is, but your aim is to do better than last year. Last year we lost so many points to teams that we don't want to be losing points against, which realistically puts you out of the title race itself. Doesn't matter what your results are against City or Hibs. If you're not beating all the teams that they beat, then when you go into these games against City or Hibs, you're already too far behind them to even catch them, whether you beat them or not. You know, so our aim, don't lose points to anybody that finished below us, and then you're in a better position when you do go to play City and you do go to play Hibs, and they're under more pressure because you're still right behind them. My name is Erin Cattanach and I play for Forfar Farmington, and we were the champions of the SWPL 2. That was our goal at the start of the season, was to get ourselves back up to the SWPL 1, and we've achieved that goal, so we're absolutely buzzing to get there. We look to compete every week for sure, but our overall goal is just to sort of stay there, stay up in SWPL 1 and try and just work our way up as the years go on. Hayley Lauder, Glasgow City, we're the reigning champions. To not win the cups was very disappointing for us. To win the league was massive. To be so dominant for 12 years, I think that's incredible. And then that also secured Champions League football this year, which was a major thing for the club. So all in all, a bit indifferent, but we're happy that we won the league. Of course, we want to win everything, but I think overall in general for Scottish football, I think it's important that the league gets stronger, there's more competition, and Hibs have run us very close in the league over the past few seasons, and I think, yeah, I'm glad we've came out on top, but I think it is important. Deborah McLeod, Hamilton Accies. Yeah, we finished seventh last season. We've been together for a long time now, and we've came through, obviously, promotion and things together, and we've got the young players coming up. So I think it'd be exciting to see what they can bring to the team, and how it will progress in the season ahead. Tha seusan ùr SWPL 1 agus SWPL 2 a' tòiseachadh air an ath dheireadh-sheachdain. Joelle Murray, Hibs. Last season we finished second. Our aim at the start of the season was to win the league. We obviously missed out on the league. The game, I think it was the second last game of the season, was against Glasgow City, and that was the league deciding game, basically. So after that game, there was a lot of disappointment, obviously, but we knew we had the Scottish Cup final to look forward to, and we had to focus on that. So we had that massive disappointment, but then we obviously won the Scottish Cup final. So we went from the disappointment to the massive high of winning that for the second year in a row and completing the double-double. So it was a mixture of emotions, but yeah, I think it was, all in all, it was an okay season for us. The league is what we want this year. We know that'll be difficult. City always, they've been so dominant in the past. They always have a strong squad, but certainly the league is what we want this year. And if we can pick up a cup or two cups along the way to complement that, then so be it. But certainly the league is our main aim. I'm Amy Muir, play for Rangers. We finished sixth last season. With Amy coming in halfway through the season, I think it did give us quite a boost going into the second half. So I think we did up our game in the second half of the season, and we did have some new players coming in as well, so I think we definitely proved last season in some occasions that we can really match any team in the league, really. Probably the main thing for us is just to have a higher finish this season. I think sixth didn't really reflect too much, and particularly if you look at some of the good results we had. And I think for us it's more about our consistency. I think that was a bit frustrating last year, just how maybe one week we could have a good result and we couldn't quite match that the next week. So I think going into this season, that'll be something we'll try our best to change. Kayla MacDonald and Guam. I play for Spartans. Last season we finished fifth. Overall, I don't think we were too happy. It was quite an inconsistent season for us. We were up, down, up, down, and towards the end it was quite bumpy. So brought in a new manager, so obviously he'll bring in his style of play, and he's already probably implemented from the start how we're going to play, so hopefully that will help the consistency of this season. My name's Chloe Logan. I play for Stirling University. We finished in fourth place last year. The season before we finished fourth, which surprised a lot of people in women's football, and I think the fact that we finished fourth again last year proved that it wasn't a fluke, that, you know, we're a difficult team to play against and that we know how to get points on the board. You know, I think there's a real togetherness about us. You know, we work hard and we work hard for each other. And we're a difficult team to break down. You know, if we are behind in a game, you know, we're quite resilient. You know, we never give up. We keep fighting to the end. And, you know, there's not really a weak link in the team, which obviously is a great thing to have because we're also consistent and work with each other. So as a team, we're a very strong unit. We've brought in some commercial sponsorship, so for this year, the Premier League for the first time will have prize money. So that in itself's a big step. It allows us to return some funds to the clubs. From next season onwards, we're looking at bringing in criteria for the leagues, which is about increasing or improving the quality, so in terms of the coaching qualifications that the teams have in our top leagues, but also to do with the infrastructure around that, so that the stadia that they're playing in. So we're always trying to raise the bar and improve the standards, and we try to work with the clubs to make sure we've got their buy-in, because that's important. I think if we have their buy-in from the outset, then we're more likely to collectively achieve and continue to grow the game. Tha a h-uile càil ann gur e farpais math dha-rìribh a bhios sin agus gur math a thèid dhan a h-uile sgioba a tha a' gabhail pàirt. Nise, ann am prìomh lìog nam fear, tha beàrn ann an ath-sheachdain air sàillibh Cupa na h-Alba, agus bidh sinn air ais ann an cola-deug ann am prìomh bhaile na h-Alba airson geama eadar dà sgioba a tha aig ceann shuas an lìg. Feuch nach caill sibh sin, cola-deug a-nochd air BBC Alba. Air ais dhan latha an-diugh ge-tà, tha sinn co-ionann an seo aig Tynecastle, 0 a 0, agus an t-àm againn a dhol air ais gu Derek MacAoidh a-nis airson an dàrna leth. Tapadh leat, Sally. Latha gruamach againn fhathast, tha coma orm. Latha agus aimsir, saoilidh mi, a thug beagan de bhuaidh air a' chiad leth, gu sònraichte mar a bha i fon chasan. Na cluicheadairean ag faighinn ceart, doirbh an casan a chumail, doirbh pasaichean fhaighinn leis an triomad ceart, air amas ceart. Cluiche tòrr briste. Cluiche a bha gu math briste fiù 's, tòrr cluiche briste. Ach na cothroman a b' fheàrr aig St Johnstone. Saor a bhreab aig David Wotherspoon, a' chiad rud ceart a thug air John McLaughlin obair a dhèanamh. Rinn e math sin fhèin le Murray Gallagher a chas fodha. An uair sin rinn e math tighinn a-mach gu iomall a' bhucais. Dèanamh fhèin cho mòr 's a b' urrainn dha an aghaidh Chris Kane airson a stad. Is an uair sin, bha leis an ball siud mar a bha Hearts a' toirt seachad a' bhuill aig amannan. Cha b' e am ball a b' fheàrr, cha robh ro mhath ann aig Kane seo a stad a bharrachd ach Tanser ga bhualadh a-steach. Bha còir aig Kane sin fhaighinn air an targaid. Fear a fhuair trì taghaidh tron t-seachdain, cuimhnich, an aghaidh Albion Rovers Shaoileadh tu gun robh e ann an sunnd airson tè mar siud a chur a-steach ach tha e gu dol às a dhèidh. An uair sin, obair mhath a-rithist bho David Wotherspoon. Ga leigeil aig Chris Kane, ceann math air a' bhall an siud, sìos gu Harris, ach bha John McLaughlin toilichte nach robh siud a' dol a-steach. 'S an uair sin, cho faisg 's a thàinig sinn. Matthew Willock, cluicheadair ùr St Johnstone, ga chluich gu Kane aig a' phost-chùil. Agus cha robh McLaughlin faisg air siud, a chreid mi. No ma bha e faisg air, cha d' fhuair e mòran air. Bha siud a-steach mar a b' e gun robh os cionn am farsaing seach air an targaid. 'S an uair sin, tè mu dheireadh, nuair a rinn John McLaughlin glè mhath. Ball a' bualadh ann an Denny Johnston, is e fhèin far a' cheann aig ceithir, saoilidh mi, a bh' ann. Is McLaughlin seasamh làidir aige, ga ghlacadh gu sàbhailte eadar a dhà làimh. Latha fuar, a' deoch blàth a dhìth air mòran dhen fheadhainn a tha a' coimhead na games. Tha luchd-leantainn aig Hearts feumach air rudeigin a bhlàthachadh a chridhe cuideachd anns a' chiad leth. Cùisean a' còrdadh a-rithist a rèir choltais, ach chan ann sona a bha na Maroons airson tòrr dhen ùine sin. Iadsan toilichte fàilte a chur air ais air an sgioba acasan. Tha iad a' tighinn a-mach mar sin sùil air na beagan chothroman a bh' aig Hearts. Adau, cluicheadair ùr aca, Joachim Adau, feuch mi air truagh. Tha an dòchas gun urrainn dha tòiseachadh le brag, ach cha b' e brag a bha siud. Tha Milinkovic a' tighinn a-steach dhan a' gheama. Barrachd is barrachd fhad 's a bha sinn ann am meadhan an leth. Bha sin a' chiad uair ceart sa gheama, ach bha Mannus air a chùlaibh gu làidir. Is bha Lafferty a' feuchainn ri beagan trioblaid a chruthachadh cuideachd. 'S ann aigesan a bha am ball an toiseach an seo. Chaidh a chur air a cheann an uair sin le Milinkovic. Is cha b' urrainn fhaighinn air an targaid car àrd do Lafferty. Cha robh e cus ro mhath. Furasta do Mannus a leigeil siud a dhol air falbh. Ach bha e nas fhaisge leis an t-sìde, ruith math, gluasad math do Shaughnessy Anderson, ach a-rithist bha Mannus anns an rathad airson stad a chur air sin. David Wotherspoon, fear dhen fheadhainn a b' fheàrr a chluich sa chiad leth do St Johnstone. Ach seo Michael Smith a' tighinn air, an àite Connor Randall. Thig Smith fèir a-steach gu far an robh Randall, tha e còmhla ris, ge bith dè a dh'adhbhraich an t-atharrachadh siud. Cluicheadair à Èirinn a Tuath, Michael Smith, air an àite cluicheadair Sasannach a ruitheas do Liverpool. Neoni, neoni ma-thà. Agus an dàrna leth deiseil gus tòiseachadh. McLaughlin ga thogail. Amankwa. Sàmhach às a dhèidh. Lafferty gu Milinkovic. Tadhal! Leth-mhionaid às dèidh toiseach an dàrna leth. 'S tha Hearts air iad fhèin a chur an toiseach. Alan Mannus a' caoidh gun deach e seachad air. Bidh luchd-dìon a' caoidh nach d' fhuair e seo air falbh, ach tha Danny Amankwa fhèin moladh, 's e a chluich am ball a-steach air a mheadhan. Ach 's e David Milinkovic a fhuair an tadhal. Tha e a' fàgail, tha mi a' creidsinn, am manaidsear nas toilichte na bha e o chionn 2-3 mhionaidean. Seo Amankwa ma-thà, faighinn air a' bhall. Dh'fhàg e tòrr rùm aige siud, chan fhaigheadh e faisg air leis mar a bha cùisean air an taobh sa dhen phàirc. An uair sin, Milinkovic, dìreach ga fhaighinn fhèin air falbh. Botanza. Rinn e math seo fhaighinn fo smachd, 's a-mach bho chasan, beagan fortan na lùib, cha b' urrainn do Dh'Alan Mannus càil a dhèanamh airson an stad ge-tà. Milinkovic, 's e a' chòigeamh tadhal aige do Hearts. Fhuair e dhà an aghaidh a rinn iad a' chùis air Celtic an seo. Tè an uair sin an aghaidh Hamilton, 's an aghaidh Tobar na Màthar agus an-diugh an aghaidh St Johnstone. Bha siud an toiseach a bha esan ag iarraidh an dàrna leth. Stephen McGlynn a' seasamh 's a' coimhead ris a' mhanaidsear siud. Thoir dhomh cothrom, èigh orm. Bidh atharrachadh aige. ri dhèanamh, tha mi a' creidsinn, mura tig leasachadh air cùisean an-dràsta. Smith air a pheanasachadh airson a' chiad turas bho thàinig esan air a' phàirc aig leth-ùine. Smith. Kelleher, cur stad air sin. Jason Kerr aig a bheil co-là-breith dhan ath-sheachdain. Bidh e bliadhna air fhichead. Cluicheadair a bhios aig East Fife an-uiridh. B' urrainn dhaibh stad a chur air Milinkovic airson an tadhal a fhuair e aig an tràth sin. Bha fortan aige. Damancwa. Seachad air a' cheann aig Lafferty. Bha Tanzer bochd a' feuchainn ri siud fhaighinn air falbh, ach 's ann a bhuail e air a chas aig Milinkovic. Chuir e dìreach anns an àite cheart dha, cha robh aige ach tionndadh air 's a bhualadh, agus chuir e a-steach e. Bidh sin a' togail dhàsan ge-tà, an Dànach. Bidh e a' faighinn assist airson an tè a bha siud. Anderson ag iarraidh siud fhaighinn air ais. Tha tè ghoirt fhaighinn siud bho Naismith. Tha e air ais air a chasan a-nis, ach tha tic no dhà, cha deach siud a-mach, ged a tha iad ag èigheach mu dheidhinn air an taobh-sa, 's e Kerr a bh' ann. Milinkovic. Ga stad. Agus Davidson ga chur a-mach. Joe Hughes, siud bho Richard Foster. Cumaidh am ball shuas aig ceann Hearts dhen a' phàirc, rud nach eil air a bhith anns a' chiad 4 mionaidean dhen dàrna leth, tha siud air a dhol seachad ann an priobadh na sùla. Tha e a' bruidhinn ris an rèitire, tha e mì-thoilichte mun a seo, bha droch shuathadh aige ann. Uill, bha fhios aig Anderson gun robh e a' tighinn, bha fhios aig Naismith gun robh e ann, agus cha robh Naismith a' dol a leigeil leis. Bhithinn-sa gu math mì-thoilichte nam bithinn-sa Anderson cuideachd. Ged a bha làn fhios aige gun robh e fhèin a' cur stad air Naismith. Willock. Bha sin a' briseadh cridhe aig St Johnstone, oir b' ann acasan a bha a' chuid as fheàrr dhen a' gheama sa chiad leth. Ach air spot, tha sin air a dhol air ais. 'S a' tòiseachadh anns an dàrna leth, tha Hearts air a dhol air thoiseach. Steven Naismith a' bruidhinn ri Andrew Dallas an sin, bidh e air a bheachd fhèin a thoirt air a' chùis. Cha robh saor-bhreab ann, mar sin bha Andrew Dallas an rèitire toilichte gu leòr. Ach le Shaughnessy, a h-uile geama cluichte St Johnstone air an t-season sa. Jamie Johnston a' falbh airson a' bhàlla siud a thilleadh gu Dimitri Mitchell. Siud a bha Craig Levein, 's càch ag iarraidh air Jooms an damh a dhèanamh meadhan na pàirce siud a bhith ag atharrachadh far an robh iad a' seasamh le chèile. Tè ghoirt do Kyle Lafferty, ach saor-bhreab do Hearts mu linn. Shaughnessy na shuathadh fhèin ga thoirt seachad. Dimitri Mitchell a' gabhail seo do Hearts a-nis ma-thà. Seo cluicheadairean cruinn uilig às an D. Sin Steven Naismith agus Shaughnessy ag èirigh thuige. Duine beag an ìre gu bheil Steven Naismith. Tiugainn mu seasamh a-staigh air a' chùl. Shaughnessy agus Johnston, dèanamh math siud, ach chaidh iad an lùib a chèile, cara. Breab a-mach a bhios ann do St Johnstone. Bha rud beag fortanach an sin le mar a chaidh. Rinn Shaughnessy agus Johnston math siud, chaidh iad an lùib a chèile, fhuair iad air lìomhad na bha tachairt. Ach chaidh an uair sin sàr air a chèile. Is cha d' fhuair iad air falbh buileach. An t-uisge a tha a' tuiteam an seo aig Tynecastle. Smith fon a' bhall àrd. Cinnteach gun robh roghainn aige siud a chur air ais gu McLaughlin, ach mar a bha e fhèin a' tilleadh thuige, b' e rud a bu shàbhailte a chluich a-mach chun an oisein. Soutter air a chur cus ro fhada air falbh. Shuas an loidhne ge-tà. Agus an rèitire a' dol a-mach air a chèile. Neoni a bh' ann far an robh sibh a' coinneachadh an dà sgioba aig Pàirc MhicDhiarmaid. Latha a fhuair Harry Cochrane cairt-dhearg. Tadhal gu neoni a bh' ann aig Tynecastle anns an Dàmhair, geama dheireadh a chluich Alan Mannus, Lafferty leis an tadhal an uair sin, ach Dùn Èideann a' Ghallaibh, chluich iad còig tursan, 's bhuannaich St Johnstone ceithir dhiubh. Dà mharbhan an seo anns an t-Samhain. Trì geamaichean eile anns an lìg aig Pàirc MhicDhiarmaid gu h-iongantach, mar a bhios sin a' tachairt uaireannan. St Johnstone a chaoidh son Cupa Lìg cuideachd nan aghaidh. Willock. Gluasad math siud. Dèanamh math am ball a chumail cuideachd, Willock. Ball sgoinneil siud gu Kane, ach chan eil fhios agam an robh Kane an dùil ris ge-tà, chan eil e air tionndadh buileach sgiobalta gu leòr. 'S aig a' cheann eile, Danny Amankwah air falbh leis. Foster ga leantainn. Murray Davidson ga ghoid bhuaithe, is Amankwah dìreach a' feuchainn ri creimeadh, is a' bhean pìos de Lafferty, de Davidson, gabh mo leisgeul. Air a' bhàta a-mach, 's e Davidson a chaidh gu làr. Rinn an dithis aca math, Foster agus Davidson. 'S dòcha gun tug e fhèin beagan cus a dhèanamh, Danny Amankwah. 24 bhron a tha, a bh' aig FC Copenhagen. Copenhagen, mar a chanas sinn an-diugh. Is an Danmhairg ron a seo. Smith. Dithis Èireann a' tuathadh gu chèile, Smith gu Lafferty. Milinkovic a-nis ge-tà, Naismith, dh'fhosgail cùisean dha. Chaidh a-mach a-rithist gu Smith ge-tà air an làimh dheis dhen a' phàirc. Bhuail siud ge-tà, ann an David Milinkovic. Milinkovic a fhuair an tadhal, tha e a' fàgail Hearts air thoiseach. 'S e a' chiad leth far an robh iad truagh, cha tug e ach leth-mhionaid airson a dhol air thoiseach anns an dàrna leth. An aon cheist siud air do chluicheadairean Hearts, dè bha còir tachairt leis. Bha còir air McLaughlin am ball siud a thogail no nach robh. Breab a-mach a th' ann, rèitire a' dèanamh cinnteach gu bheil Adow math gu leòr. Tha St Johnstone gu math mì-thoilichte leis an ionnsaigh aig Berra air Kane. Chaidh Kane a leigeil le Berra, an d' fhuair e càil air a' bhall, chan eil mi cinnteach. Stefan Scougall am measg nan cluicheadairean air a' bheinge. Liam Craig ri thaobh, fear a tha gu math eòlach. Blair Alston, triùir an siud a-muigh gun ìosal fhèin. Tommy Wright a' coimhead ri dè na roghainnean a th' aige. Chluich an triùir an siud uile ann am meadhan-seachdain. Thòisich iad an aghaidh Albion Rovers. Danny Amankwah, chan e, gabh mo leisgeul, Danny Amankwah a chaidh a leigeil, 's e Wotherspoon a tha air a dhol dhan an leabhar. David Wotherspoon le grunnan aca a-rithist, a-rithist. Jason Kerr chun a' bhall àrd, ach cha d' fhuair e fada. Dà chas àrd an siud air Milinkovic. Cairt-bhuidhe a-muigh agus tha Jason Kerr a' leantainn David Wotherspoon gun leabhar. Jason Kerr gun leabhar airson. Agus an e a' chiad turas aige airson. Chan eil not agamsa airson càil a' chòir aca. Dà chas àrd an seo ge-tà. Amas air a' bhall ceart gu leòr ach dà chas gu cinnteach àrd. David Wotherspoon gun leabhar cuideachd mar a chunnaic sinn bho chionn tig na geàrr bhon a sin. Mitchell a' gabhail seo ma-thà. Milinkovic Quimby an sin, ach Chris Kane fhathast air làr meadhan na pàirc, mar a chì sibh. Davidson a-rithist le dh'ionnsaigh. Johnston, ga fhàgail gu Willock. Tommy Wright a-muigh a' feuchainn ri cluicheadairean aige a rògadh. An ann a' gearan ris an rèitear a tha an rèitear a' tighinn a-null a bhruidhinn ris-san co-dhiù. Chan e fear a th' ann a tha air a dhòigh. Dallas, dèanamh a' phuing. Bidh na manaidsear aig St Johnstone ge-tà. Willock a' dèanamh math. Geama air a dhol caran briste a-rithist. Agus rèitear air an taobh thall ag ràdh gun deach e a-mach mus d' fhuair Mitchell a' chas thuige. Johnston. Och, mhòr nach fhaigh Kane chun siud ach chan fhaigh e casan air an réiteach ceart. Ò, bha siud car gann air Souter, Kane às a dhèidh. Ùine gu leòr aig John Souter a-nis ge-tà. Davidson ag amas air Foster a chur dhan oisean an sin, 's e rud beag fortanach gun deach am ball a-mach. Is e Danny Emakhu thuige. Chan eil sinn ag iarraidh gun tig manaidsearan agus cluicheadairean an lùib a chèile, thall an siud. Tommy Wright ag iarraidh Emakhu, feuchainn ri Emakhu a ruagadh às a' chùis. Willock. Foster às a dhèidh fhathast, ach tha a' chùis a' leigeil seachad. Geama glè mhath air a bhith aig Matty Willock anns a' chiad gheama aige do St Johnstone. Bliadhna air fhichead a tha, bha e air leabhraichean Arsenal na òige. A-rithist a-nis do Man United. Cha do chluich e do United fhathast, ach mar a thuirt mi, bha e aig Utrecht airson trì geamaichean thall anns an Òlaind. An striker an t-season-sa. Anderson le làmh thairis air Lafferty an sin. Wotherspoon le dh'ionnsaigh an seo, 's tha Wotherspoon air cairt bhuidhe fhaighinn mar-thà, tha a-nis a' faighinn cairt dhearg. David Wotherspoon air a chur dheth. St Johnstone sìos gu deichnear. Chan eil e toilichte leis. Ach b' e an dàrna cairt bhuidhe aige dhen fheasgar. Bha a' chiad tè rud beag lag cuideachd, cuimhnich, thuirt an waitress a-nis. Chan eil fhios agam an do bhuail ann an deagh, an deagh duine aige do bhuail, ach dà chas àrd, chan eil dà dhòigh air, mas e cairt bhuidhe a bh' ann dha Kerr nas tràithe, 's e cairt bhuidhe siud, 's e a' cheist ge-tà, cò fhairich air a' chiad fhear. Thuirt Andrew Dallas nach b' ann airson aon ionnsaigh a bh' ann ach airson grunnan aca. A-nis, siud a' fàgail cùisean doirbh dha-rìribh do St Johnstone a-rithist. Treis gun do fhuair David Wotherspoon cairt dhearg mu dheireadh, saoilidh mi. 'S e siud a' fàgail a-nis an sgioba aige anns an staing. Tommy Wright a' dol chun a' bheinge a-nis. Gu bheil siud air a chùl, Blair Alston a' dol a thighinn air. Is na dhìth air cuideigin eile a dhìth air am meadhan na pàirce. Lafferty. Chan eil e buileach chun a' bhàlla, cha robh Mannus cinnteach càit an robh e a' dol a bharrachd. Cha b' urrainn dha gluasad ro thràth, Mannus, air eagal 's gum faigheadh Lafferty rudeigin air sin. Tha cumail sùil gheur air gu cinnteach. Hearts cuideachd an dùil atharrachadh a dhèanamh. Prince Buaben ga ullachadh fhèin air an taobh thall cuideachd. Saor do St Johnstone am meadhan na pàirce agus Chris Kane. Tha na bheinge. Seo cho beag 's a tha sin, Patrick Prince Buaben. Buaben a' dol air agus an cluicheadair ùr a' dol dheth. Joaquim Adao. Air ceann glè mhath aige. Chan eil fhios a bheil e air a ghoirteachadh, a bheil e air a dhèanamh mar sin, ach chreid mi gun deach sin faisg gu leòr air a ghoirteachadh. 'S math gu bheil e sgìth a bh' ann ge-tà, chan eil aige ach an t-uabhas geamaichean a chluich dha Sion. Trì geamaichean do Sion. 'S cha do chluich e bhon an Lùnastal. Mar sin, 's beag an t-iongnadh gum bi Adao rud beag meirgeach 's dòcha. Prince Buaben a' tighinn far a' bheinge mar a thàinig e an aghaidh Celtic tron t-seachdain. Foster, gun a' phucas. McLaughlin fon a' bhall àrd, 's e ro fhada gu falbh bho dhuine sam bith ann an lìne ghorm do St Johnstone. Amankwa ga thogail gu math, cluicheadair a bharrachd ag innse a-nis do Hearts. Feumaidh iad am ball a chumail airson 's gun dèan e feum dhaibh cluicheadair a bharrachd a bhith aca. Ghealach air Lafferty an sin. Àireamh a sia air falbh. Stephen Anderson a' dol dheth. Anderson a' dol dheth, Alston a' tighinn air, 's e aig Wotherspoon a chall. Blair Alston a' tighinn, 's dòcha, meadhan na pàirc. Willock, casan fada air Willock, ach cha robh buileach fada gu leòr airson siud a thoirt. Is math. Ach, Alva Smith an siud. Fàgail cothrom aig Willock. Rinn e math fhèin is dh'èirich e thuige seo. Rinn e math siud. Michael Smith. Thug e seachad e, fhuair e air ais e, cha mhòr nach tug e seachad am ball a-rithist, ach air èiginn fhuair e a chas air. Sin a chur air ais gu John McLaughlin. Cothrom aige a-rithist. Sin a-null gu Berra. Sin Danny Johnson a' toirt an uallach a' tuiteam a-nis airson a' bheàrn a dh'fhàg Wotherspoon a lìonadh. Alston air an aon meadhan na pàirc ach tha Johnson a' tuiteam air ais na bheans. Foster agus Tanser air a dhol air ais gu cùl dheis is cùl chlì. Ceathrar aig a' chùl a-nis, St Johnstone. Johnston, o, thionndaidh e gu math siud air falbh Naismith. Foster. Obair dìth aige ri dhèanamh an-dràsta, tha e a' dèanamh glè mhath air. Triùir a-nis sa mheadhan do Foster. Kane aig Foster, is cha robh e fada air falbh. Corner a bhios ann. Agus siud an ionnsaigh a b' fheàrr a rinn St Johnstone fad an dàrna leth seo. John Souttar a' leantainn Kane a-mach chun a' phosta is dèanamh cinnteach nach b' urrainn dhaibh càil a dhèanamh airson siud fhaighinn a-steach. Clist air St Johnstone cò ghabhas na corneran às aonais Wotherspoon, 's e Alston a nì e. Seo Mark Foster ge-tà, seachad air Mitchell, bha siud fada ro fhurasta. Seo Kane math fhèin chun a' phosta, ach bha Souttar na b' fheàrr buileach fhèin air thoiseach air. Corner eile a bhios ann. Bera a' gearan mun a' chùis, ach saoilidh mi gur e a bh' ann a fhuair a-mach e. Davidson a' dèanamh a chuid ghearain fhèin mu na bha Bera a' dèanamh. Ò, cha mhòr nach tàinig e gu casan Kane a-rithist, ach 's ann a fhuair Naismith air falbh leis. Tha Naismith air a chur a-mach gus fada seach. Thuit esan, ach thuit cluicheadair St Johnstone aig an dearbh àm. Thàinig Naismith air falbh leis sin, chan eil fhios agam. Tha St Johnstone fhathast ge-tà! Ho, ho! Cha robh siud fada air falbh. Nis, 's e dìreach slaic a bha siud. 'S math gun robh John McLaughlin a' cumail a shùil gheur air mar a thachair e siud. Cha robh mise an dùil gun robh e a' dol a-steach an siud, bidh sgannach an siud orm. Ghlac mi gun fhiosta. Sin e sin chun a' chòrnair. Bera air falbh. Sàbhailt gu leòr an uair ud. Kane. Àrd ga thoirt seachad, Kane. Feuchainn dè bha 30 slat a-mach leis an oidhirp a bha siud. Bha siud furasta gu leòr air McLaughlin, ach rinn e math dha-rìribh leis an oidhirp a bha seo a shàbhaladh. Foster ga fhaighinn air ais dhaibh a-rithist. Alston dìreach a dh'fheuch e taobh a-muigh a bhròg. Chan eil fhios agam an robh e a' dol a-steach. B' urrainn do McLaughlin a bhith buileach cinnteach ge-tà. Milinkovic. Buaben. Ò. Chuir e cus air an siud. An ath gheama a bhios againn san Championship, bidh siud, Livingston an aghaidh Dundee United a bhios againn. Beò oidhche Haoine, an 23mh latha dhen mhìos. Agus a-rithist mu dheireadh na mìosa, bidh sinn ann an Dùn Dè, 's iad sin a' cur fàilte air Tobar na Màthar. Oidhche Shathairne, an 24mh latha. Is mu dheireadh na mìos, bidh sinn air ais aig Tynecastle nuair a bhios Cill Mheàrnaig a' tighinn. Chòmhnaich iad an seo, oidhche Mhàirt a bhios sin. Chòmhnaich iad ann an Dùn Èideann turas mu dheireadh a bha iad an seo, is b' ann aig Murrayfield a chluich iad sin. Dè mu dheireadh a' chairt aig Murrayfield? Uill, càit a' cluicheadair a bharrachd an-dràsta? Cha chanadh tu gur e Hearts a bh' ann. Làmh an uachdair air a bhith aig St Johnstone anns an diogan a chaidh seachad, ach dòcha nach mar sin. Danny Amankwah gu bhith air falbh. 'S an Dòmhnallach òg Anthony McDonald a' dol a thighinn na àite. Amankwah a' tòiseachadh airson a' chiad uair do Hearts an-diugh. McDonald a' cluich son an t-siathamh turas dhan sgioba. 16 bliadhna, Anthony McDonald. Tha làmh an-àirde aig Danny Johnson an siud. Feuchaidh mise a-mach às an leth aig Hearts. Liam Craig air fàire a-nis. 'S e. St Johnstone. 'S e a' chiad leth a th' aige, James a' toirt dheth, mus tha e ceart. Lafferty, a' bhall, air ais gu Lafferty. Ball gu Lafferty. Ceann Hearts ag èigheach gun deach a làimhseachadh. 'S dòcha gun deach, ach chan eil fhios agam an e MacDonald no an e Shaughnessy. Seans air a thoirt seachad an siud, ach bha rudeigin mì-fhortanach an siud, Milinkovic. Bhuail am ball às an dòbhlach aig MacDonald nuair a thàinig e seachad air Milinkovic. Uill, b' e sin an duine as òirdiche a bh' ann air a' phàirc. Danny Willock. Tha e air a bhith glè mhath anns a' chiad gheama aige do St Johnstone, ged nach tug e cus de bhuaidh air a' gheama seo. Liam Craig, bha driseag, mas math mo chuimhne, na sgiobair aig Hibs, a' faighinn a' mholaidh air a bhith ga airidh aig Tynecastle. An luchd-leantainn aig Hearts. Johnston ga fheuchainn air adhart. Alston. Dèanamh cinnteach nach fhaigh Dimitri Mitchell air comhartachd sam bith a bh' aige siud. Math gu leòr airson Johnston aig an ìre sa. Craig an duine as àirde sin dhaibh. Smith ge-tà. Sgioblachadh chùisean gu math 's gu h-uile gu John McLaughlin. Casan math sgiobalta aige. Misneachd gu leòr aige le bhith a' ruith. Air ais gu chas chlì, a-null gu Lafferty, thàinig Foster air ais ge-tà. Robin. Chunnaic Tanser dè an taobh an ball a tha siud a' dol, ach cha b' urrainn dha a stiùireadh a dh'ionnsaigh Souttar. Air ais gu McLaughlin a-nis. Mitchell. Stad 's a' tilleadh, Kane a' cumail sùil air. Kane a' fàgail Johnston shuas air a' phàirc an-dràsta. Hearts a' cumail a' bhuill. Ò, bha iad ag iarraidh a thighinn a-mach an dùsail leis, thàinig mu dheireadh thall. Smith. Seachad air a h-uile duine. Mònach deach do Smith air an taobh gu Mitchell air an taobh eile. Atharrachadh a-nis. Danny Johnston a' dol dheth, Stephen McLean a' tighinn air. Tha cabhag gu leòr orra an sin. Johnston dheth airson St Johnstone, ach gu lèir an air Stephen. 13 mionaidean gu lèir a dhol. Hearts a' feuchainn ris a' gheama a shocrachadh an-dràsta. Tommy Wright a' feuchainn ri cùisean a ruagadh. Tha seo air ùine nan ùineachan a-bhos. Murray Davidson, dèanamh math. Dìreach St Johnstone aig an ìre sa. Cluicheadair a dhìth orra. Michael Smith, feuch an dèan e leis fhèin. Ach tha cluicheadair a bharrachd aca. Kyle Townsend a chasan an sin. 'S a-rithist. Grunn thrioblaid aige sin sa chiad leth cuideachd a chasan a chumail air a' phàirc leamhainn. Cluicheadair à Blackpool. Townsend. Smith air ais gu Mitchell, air a ghlacadh air a' bhall ge-tà le Blair Alston. Uill, cothrom gu bhith seo aig St Johnstone. Tha Mitchell air Alston a chumail a-muigh air a chliathaich. Tha e a' dol gu làr. Tha saor-bhreab gu bhith aca. Mitchell a' feuchainn beagan cus, 's dòcha, airson dèanamh an-àird dhen a' mhearachd a rinn e fhèin. Rinn e math ge-tà Alston a chumail a-mach an seo. Dèanamh cinnteach nach b' urrainn do St Johnstone càil a bhuannachd fhaighinn às. Ach tha suidheachadh a thoirt dhaibh far an urrainn dhaibh, 's dòcha, rudeigin a dhèanamh. Cuimhnich, bha Hearts air thoiseach an aghaidh Tobar na Màthar bho chionn seachdain, an do chaill iad tadhal anns na diogan mu dheireadh dhen a' gheama. Tha 11 mionaidean ri dhol an seo. Ach a-rithist chan eil aca ach an aon tadhal. Forster Craig os a chionn. A-mach gu Alston. Tha sin cho doirbh a dh'fheuchainn. Ma gheibh thu ceart iad, tha iad mìorbhaileach, tha iad sgoinneil. Ach cha do dh'obraich iad. Chan eil fhios agam a bheil e air a dhòigh leis an roghainn a ghabh iad. Tha Dimitri Mitchell mothachail dhen a bha tachairt cuideachd, 's fuair e a-mach an aghaidh Alston gu math sgiobalta. B' e a bheachd fhèin a bh' ann a dh'fhàg gun robh iad anns an suidheachadh far an robh iad. Ach fhuair e a-mach thuca siud gu math Mitchell airson impidh a chur air Alston. Craig air adhart, ach chan eil duine faisg air siud. Lafferty às a dhèidh, ach faodaidh Mannus a ghabhail gu cofhurtail. Craig a' dèanamh math fo-impidh siud. McLean, am ball a-mach gu Davidson. Nist. Cò aca a tharraing cò? Bha mise gu bhith gur dòcha gun do tharraing Davidson Soutar an toiseach, ach tharraing Soutar Murray Davidson air ais gu cinnteach. 'S an ainm aige air a dhol dhan leabhar airson seo. Tha mise a' smaoineachadh gur dòcha Davidson an toiseach. 'S e Davidson as motha a rinn an tarraing. Ach co-dhiù. An saor-bhreab aca, St Johnstone. Murray Davidson air siud a chosnadh dhaibh, agus 's e cluiche math a bh' ann. Gu bheil e cho doirbh cluich na h-aghaidh. Tha spàgach dìcheallach 's comas gu leòr aige cuideachd. Alston a' dol às a seo. Ò, McLaughlin dìreach ga chur thairis le Shaughnessy ga shadail fhèin air a' bhàlla cuideachd. Rinn John McLaughlin math dha-rìribh sin ge-tà. Cumail a shùil air a' bhàlla. 'S dìreach gu cofhurtail ga chur thar an tarsainn. Bha fhios aige nach b' urrainn dha seo a ghabhail na làmhan. Is cluicheadair an sin a-steach air a mhuin. Shaughnessy a b' fhaisge air. Corner eile aig St Johnstone. Seo a-nuas. McLean a bh' ann a dh'fheuch a bhròg na dh'ionnsaigh. Ball sgoinneil, seachad air a h-uile duine, Davidson an taobh cheàrr ge-tà. Murray Davidson a-rithist, eadar a chasan. Hearts a' tighinn a-mach leis. Na dithis chluicheadairean St Johnstone nan cnap sa mhuc aig Hearts. Davidson fear èirigh fon talamh. Rinn St Johnstone math leis aig a' chùl. Stephen McLean a' dol às a dhèidh, John McLaughlin a-mach gu iomall a' bhucais. Dèanamh cinnteach nach tig càil a chòrr an trioblaid na aghaidh, ach cha robh Hearts cinnteach le bhith dèiligeadh ri seo. Seachad air a h-uile duine a chaidh sin, cha b' urrainn do Murray Davidson a chur an taobh cheart. 'S an uair sin chan fhaigheadh e, le Stephen McLean a' cur maill air, chan fhaigheadh e air a bhualadh le cas mar a bha e ag iarraidh. Cothrom an seo, Naismith. Air ais gu Lafferty. Lafferty, chan fhaigh e air an targaid, seach gu bheil suathadh ann bho Shaughnessy no Foster. Corner a bhios ann dha Hearts. Tha gearan gu leòr gach, b' fheàrr as Suter a' gearan ris an rèitear mu na tha tachairt. Cur na h-inntinn 's dòcha gu bheil mì-mhodh an impis a bh' ann, 's cuimhnich do shùil air. Lafferty gu fosgladh. Cha b' urrainn dha chas fhaighinn os cionn a' bhìl ge-tà. Suter rudeigin slaodach ag èirigh às a sin, 's an rèitear airson sùil a thoirt air, fhuair e brag cùl a chinn. Beagan 6 mionaidean ri dhol ma-thà. Bha na cothroman a b' fheàrr air a dhol seachad air St Johnstone. 'S ann acasan a bha iad sa chiad leth. 'S ann acasan a bha iad anns na beagan mhionaidean a chaidh seachad cuideachd. Cha b' urrainn dhaibh gin aca a ghabhail. Dara tilleadh, 's e Foster as motha a tha a' cur impidh air an siud, tha e air obair mhòr a dhèanamh, Richard Foster. Bho chaill iad Wotherspoon le cairt dhearg. O'Shaughnessy air a thoirt seachad. Nis cothrom aig Hearts le dithis aca. B' urrainn do Milinkovic agus Lafferty sin fhaighinn ceart. Chluich Milinkovic am ball far sàilean Lafferty 's an uair sin chluich Foster am ball far sàilean Lafferty airson stad a seachad. Droch shùil air a' phitch. Blair Alston. Sluagh math, mar a rinn Tynecastle, 16,200 cha mhòr. Cha robh iad riaraichte le cus dhen a chunnaic iad an-diugh. Bha gu leòr aca mì-thoilichte iad, ach ma bhios trì puingean eile aca, bhios nach dèan iad cus gearain. Lafferty a-staigh an seo a-nis. Gun a' phuca leis. Air a ghearradh air ais. Deagh ionnsaigh airson stad a chur air McDonald. Townsend a bh' ann a fhuair air beulaibh an deugaire. Tha St Johnstone a' dèanamh math an seo ge-tà. Cluich a-mach bhon a' chùl. Am ball a tha siud aig Kane, truagh ge-tà. Ceathrar aca às an leth aig St John, aig Hearts, is cha b' urrainn dhaibh càil a dhèanamh leis. Milinkovic. Le cothrom an dàrna fear fhaighinn 's dòcha, air ais gu Lafferty. Seach a' ghoirealaidh. Taobh cheàrr a' phuist bho Kyle Lafferty. Chan e buileach an latha agus an uair a bh' ann ach suidheachadh math dha-rìribh aig Milinkovic air a ghabhail an siud. Cleachdadh beagan a bharrachd rùm a th' aca. Tuigse cuideachd gu bheil Richard Foster air a dhol garbh sgìth leis na rinn e suas is sìos an loidhne. Naismith. St Johnstone air a' chùis a bhriseadh orra a-rithist. Mitchell. Sin air adhart a-nis, ga fhàgail aig Buaben. Davidson air a ghoid fhèin a-rithist. Murray Davidson air a bhith math dha-rìribh. McLean le droch shuathadh a leig leis a' chothrom a dhol seachad orra a-rithist. Kane agus Bera, sin an lùib a chèile. 'S e Kane a tha air am beanasachadh. 3 mionaidean ri dhol. Daoine a bharrachd againn. Ach tha e ag èirigh ormsa sàr-chluicheadair Ladbrokes a' gheama a thaghadh, 's tha mise ga thoirt do John McLaughlin. Anns a' chiad leth, b' e an duine b' fheàrr air a' phàirc do Hearts, grunn sàbhailean a chùm às a' gheama iad, nuair a bha iad a' coimhead gu math cugallach, 's thug siud an cothrom dhaibh faighinn a-mach san dàrna leth, tadhal tràth siud fhèin. An geama a rèir choltais a bhuannachadh. Tha Bera Suter air a bhith glè mhath aig a' chùl cuideachd dhaibh. Ach b' e an geama a b' fheàrr a shealg Hearts a thaobh mar a chluich iad uile. Murray Davidson a bhith sònraichte math aig St Johnstone mu dheidhinn pàirt. Cord Willicombe cuideachd am beagan a chunna mi. Ò, mearachd air siud. Smith a-rithist, mearachd a-rithist. Tha Smith air a shèimh fhèin a-mach sa phrìosan. Ò, a-nis, tha Smith air breabadh a-mach air. Tha Smith a' dol a dh'fhaighinn cairt bhuidhe bhàn an seo. Dh'fhaodadh cairt dhearg a bhith ann an siud. Mearachd eagalach le Smith. Smith dìreach ga chluich a-mach. A-nis, Steven MacLean a' feuchainn ris a' bhall an siud. 'S an uair sin, tha Smith ga bhreabadh. A-nis, tha Smith air cairt bhuidhe ann an siud. Tha e fortanach gur e cairt bhuidhe bhàn a th' ann. Nam bheachd fhìn. Co-dhiù, tha corner aig St Johnstone. Tadhal gu neoni gu Hearts. Mionaid gu leth air fhàgail. Forster, rinn e math às fhèin air siud. Corner eile a bhios ann, an e? A h-uile duine ag èigheach gur ann acasan a tha. Ò, 's e breab a-mach a th' ann. Còmhnaidh mòr air a ghabhail leis na h-oifigich siud. Chan eil iad a' dèanamh mòran gearan mu dheidhinn. Smith le cairt bhuidhe. Ò, tha mise a' smaoineachadh gu bheil e fortanach gur e sin a-mhàin a th' ann. Steven MacLean, 's dòcha fortanach nach d' fhuair e càil sam bith às, ach bha esan a' feuchainn ris a' bhall fhèin, corner aca, ach ag iarraidh ball air ais. Chuir e a chas àrd a-steach ann, ach bha Smith, uill, bhreab e an duine. Siud an rud a bh' ann. Tha e fortanach. Mearachd le St Johnstone an sin. 3 mionaidean a bharrachd, mar a chì sibh. Tha againn air a' bhòrd. Air an telly againn, mas robh air a' bhòrd aig Craig Thomson, bha air a' bhòrd aig an àird gun càil sgrìobhte. Ach tha fhios againn gur e 3 mionaidean a bha gu bhith ann. Mar a bhiodh, ach leth-mhionaid, diog no dhà de mhì-chinnteachd aig a' chùl, 's beagan fortan do Hearts. 'S dòcha gum bi an dàrna leth air a bhith eadar-dhealaichte aig St Johnstone. Bha iad cho math sa chiad leth. Fàgail Hearts gu math, gu math mì-chomhartail. Sin iad gun a' chothrom a ghabhail. Chan eil Hearts air a bhith cho comhartail siud bho chaidh iad air thoiseach. Fiù 's an tè do Wotherspoon a dhol dheth, chan eil Hearts air a bhith le smachd air a' gheama ann. Bèarra a-rithist. Toirt, na cluicheadairean rugbaidh a' toirt a-mach gum shield airson an comharra a dhèanamh. Shaughnessy, is fhada seach fada, cuimhnich, tadhal an aghaidh Albion Rovers, bha iad a' feuchainn mar seo tron t-seachdain, ach Hearts seasmhach ris a' bhall àrd. Foster a bh' ann a dh'fheuch an adhart, cha b' urrainn dhuinn air a' chùl cho làidir 's a bha e ag iarraidh, 's bha e furasta gu leòr dha McLaughlin siud a ghlacadh. Tè ghort an siud gu Tanser. Brag fhèin mun aodann, saoilidh mi. Davidson a-mach gu Craig a-nis ge-tà. Foster le suathadh ris siud, cha mhòr nach deach e fhèin air ais chun a' bhàll a-rithist, ach chan eil buileach. Tanser a' dèanamh a' bhrag air a cheann. Feumaidh gur e sin a-rithist. Christophe Berra cho làidir ann an suidheachadh mar siud. Cha b' urrainn do Steven MacLean a chumail far a' bhàlla. Berra air a bhith nas fheàrr 's nas fheàrr mar an geama sa bheil dol air adhart. Lafferty gun oisean leis. Brian Corrigan a fhuair am ball air ais cuideachd. Davidson gu Alston. Suas an loidhne gu Kane, Smith. Sin an rud as sàbhailte leis, a-mach às a' phàirc leis. St Johnstone a' gearan gun robh Milinkovic a' cur dàil às a' chùis agus bha e. Andrew Shaughnessy a' feuchainn ri beagan cheumannan a ghoid shuas an loidhne. Sin a chuir a dh'ionnsaigh ceann Kerr. Davidson a fhuair a cheann air fiù 's. MacDonald suas gu Alan Mannus. Agus siud e seachad. Hearts a' falbh le na trì puingean às dèidh an tadhail anns a' gheama fhèin. Nise, ma bha buileach airidh air, bha St Johnstone nas fheàrr anns a' chiad leth. Ach gu seachd àraid, 's e dhaibh a dhol air iarraidh 's Wotherspoon a chall, bha e doirbh dhaibh càil idir fhaighinn a-mach às a' gheama sin. Tommy Wright a' cur a-mach an làmh airson breith a làimh air an rèitire. Tha mi an amharas gur facal no dhà aige dha Maighstir Dallas fhad 's a tha sin a' tachairt cuideachd. Ach barrachd air facal no dhà. An dearg thaobh air Tommy Wright, tha mi an amharas. Bha e mì-thoilichte leis a' chairt dhearg, ged a bha an dàrna chairt-bhuidhe 's dòcha ceart gu leòr. Ach bha cothroman aig St Johnstone airson a' gheama sa ghlèidheadh, Chris Keane a' bualadh às an tarsainn anns a' chiad leth, McLaughlin gu stad nuair a bha e a' dol troimhe cuideachd ann am meadhan a' bhucais. Ach cha b' urrainn dhaibh na cothroman a ghabhail. Tha Craig Levein a' falbh 's an sgioba aigesan na puingean fhaighinn. Murray Davidson fhathast a' gearan ri na h-oifigich cuideachd. 'S e cluicheadair a b' fheàrr a bh' aig St Johnstone an-diugh, saoilidh mi. Ach nam biodh Chris Keane a' dh'fhalbh an siud air na cothroman a bh' aigesan ri ghabhail, bhiodh geama eadar-dhealaichte ann. Christophe Berra. Nach e a laoch a' cur dìon air na h-oifigich. Uill, bidh e toilichte gu leòr leotha an-diugh, seach gu bheil iadsan air buannachadh. Iadsan a chaill, chan eil e toilichte, nach ann mar sin a tha e. Chan eil dà dhòigh air. Tha thu a' faighinn na puingean, tha thu toilichte le mar a chaidh an geama. Esan a bha toilichte buileach an duine a dh'fhalbh leis an tadhal a bhuannaich an geama aige na phòcaid. Milinkovic, sin a-mach nuair a fhuair an aon chothrom a bh' aige fad an fheasgair. Is tòrr aire air an duine sin airson na co-dhùnaidhean a ghabhail, 's nach do ghabh, 's dòcha. Cha robh sinn ach diogan a-steach dhan dàrna leth nuair a thachair seo. Danny Amankwah a' tòiseachadh airson a' chiad uair, ga chur dhan a' phucas, agus Milinkovic le beagan fortan gun do thuit am ball fìor far an d' iarr e airson a chur a-steach. An uair sin, a' chiad chairt-bhuidhe, chan eil fhios agam carson a bha e. An dàrna fear, tha e ag gearan nach do rinn e suathadh ann idir. Ach fhuair e cairt dhearg, David Wotherspoon, 's b' e siud a dh'fhàg cùisean doirbh dha-rìribh do St Johnstone. Cha b' urrainn dhaibh aig a' cheann thall. Hearts a' glèidheadh an seo aig Tynecastle. Tadhal gu neoni. John, a win and a clean sheet, that must please you in particular. Yeah, it's great to have another win on the board and another clean sheet, back to what we've been doing well recently. You know, we've had a couple, Motherwell and then obviously going to Celtic, very difficult result. Worked really hard, didn't get what we wanted, and today it's been a real graft, real tough day. Not a lot of great football on show, you know, it was very difficult out there, but ultimately that's exactly what we wanted, you know, a well-earned 3 points and clean sheet. You pulled off a couple of really, really good saves in the first half when St Johnstone were really putting the pressure on. What changed at half time? What did the gaffer say? I think that was just important to get in. You know, we started very well. First 5, 10 minutes, we really were playing well, but then they came back into it. We looked a little nervous on the ball. We weren't, you know, we weren't looking for it the way we should be. Again, like I say, the surface was maybe playing into their hands a little bit more. They were very physical. They were doing it really well, pressing us really well, going forward direct. So we had to just regroup at half time, and the gaffer just had to, you know, to remind everyone of what we're good at. And second half we executed, you know, much better. We were better on the ball. Obviously, you know, getting the goal was great, and then the red cards obviously helped us to see it out. But it was just good to, you know, to put in another real battling defensive performance, get the clean sheet, and up front get the goal we needed. You play them again here next weekend in the Scottish Cup. Does this win today give you a slight psychological advantage? It gives us a little bit of an advantage in that, you know, we can take pride from that. But the way the game went, and I think it's only gonna put fuel on the fire for them. The way, you know, sort of decisions from the referee, the way both teams are feeling a little bit aggrieved. I think both will go away from here, you know, pretty frustrated, pretty angry. So I'm sure that that's gonna give them a lot of impetus going into next week to come back and get their revenge if you want. But we need to make sure that we put in a similar performance and go again and make sure we're in the hat for the next round of the cup. There's a lot of speculation regarding your future here at the club. You signed a one-year deal that ends in the summer. Is there any clearer picture on what's happening in the summer and how much are you enjoying your time at Hearts? Yeah, Firstly, we're really enjoying it. You know, the family's come up with me. We love it up here. I'm from here originally, so it's great. We've got lots of friends and family. From that side, I think it's great. It's a brilliant club to be playing for. And at the moment, nothing's decided. You know, we don't know what's happening. The club have made it clear that they'd like me to stay, which is always brilliant. We're really enjoying ourselves. At the moment, there's no agreement, but, you know, there's nothing elsewhere agreed either. So we're just enjoying our football, hoping it continues to do well, and we see where things go. There's a lot of time left before the end of the season. John, congratulations, you are today's man of the match. Thank you. John McLaughlin, abair gu bheil e àrd. Chan eil e am fear as motha an t-saoghal, ach tha esan àrd. Tron t-seachdain, dà gheama a' dol anns a' Phrìomh Lìg tron t-seachdain. Tobar na Màthar an aghaidh St Johnstone, tha iad a' tighinn dhan a' phreas dha na Saints an-dràsta, agus Partick Thistle a' cur fàilte air Rangers. Geama a bhios inntinneach a rèir cuid dhen tachairt an-diugh. Cha bhithinn mìorbhaileach, ma tha sibh a' feitheamh. San uair sin, an ceann cola-deug, Ross County 's Hearts, turas mhòr aig Hearts ri ghabhail an siud. Bidh St Johnstone agus latha doirbh acasan, iadsan a' dol gu Celtic air an latha na Sàbaid siud aig 3 uairean. Sùil air an tadhal a-rithist ma-thà. Hearts, 's e gluasad math a bha seo, rinn Hearts glè mhath, 's e Lafferty can a thòisich e, can am meadhan na pàirc, 's an uair sin 's esan a chaidh air adhart, 's an uair sin bha an crosa ag amas, cha b' urrainn dha, ach an uair sin dìreach an aon suathadh a bha siud, Tanser ga bhualadh far a chasadh Milinkovic, 's chuir siud fear às an àite cheart e. Ball math bho Amankwa, nach tug cus de bhuaidh air a' gheama a thuilleadh air siud. Ach rinn e glè mhath, Milinkovic, cha b' urrainn do Dhalainn Manness bochd càil a dhèanamh an siud, cha b' urrainn dha gluasad gun tàinig am ball a bh' air thuige, 's cha b' urrainn dha càil a dhèanamh airson a chumail a-mach. Seall a-rithist an seo, Tanser dìreach ga bhualadh 's e tighinn far a chasadh Milinkovic. Agus siud e, còig tadhail dhan taobh-san, an aon tadhal dhan fheasgar, na trì puingean aig Hearts. Nis, bidh sinne leis an rugbaidh Dihaoine sa tighinn. Ged a tha na sia dùthchannan a' tòiseachadh, bidh Dùn Èideann a' cur fàilte air Laighean beò an seo air BBC Alba oidhche Haoine. Bidh sinn an uair sin, an t-seachdain ron a sin, às dèidh sin fiù 's, gabh mo leisgeul, aig Scotstoun, bidh na Warriors a' cur fàilte a-rithist air na Cheetahs, sgioba math à Afraga a Deas, an uair àbhaisteach siud, 25 mionaidean às dèidh 7. An uair sin, nuair a thilleas gnothaichean a' Phrìomh Lìg, bidh sinne ann an Dùn Èideann airson an ath gheama a bhios againne an sin. Hibs an latha sin a' cur fàilte air Obar Dheathain. Dà sgioba air buannachadh an-diugh, ach tha mìorbhaileach orra mar-thà. Bidh siud againn oidhche Shathairne siud, an 27mh latha aig 7 uairean. San uair sin, an ath latha, bidh sinn aig Cupa Dùbhlain na h-Alba, Iar-Chòrr Siorramachd an Fharpais, beò ann an Inbhir Nis, iadsan, Caley Thistle a' cur fàilte air Crusaders, 5 mionaidean às dèidh 5, bidh sinn air an èadhar beò leis sin. San uair sin an Championship, treas latha, Livingston a' cur fàilte air Dundee United. Dà sgioba a' feuchainn ri iad fhèin a thogail a-rithist beagan anns an lìog sin. Agus ri dheireadh na mìos, bidh sinn ann an Dùn Dè, oidhche Shathairne sin, 24mh latha, an aghaidh Tobar na Màthar. Hearts a-nis a' glèidheadh a' gheama aon tadhal gu neoni. Bidh iad a' coimhead air adhart airson an geama seo an ath-sheachdain, ach an uair sin, oidhche mhath. Run for cover!